Sagani bai tini je o. Tini chwng City City Hall o TWF, Tripura Women Federation, o bodol khana hinwi chwng phailaikha, khabo khaka. Chini Khowai district, mane block committee hinkhe kom no 30 jon, hwnkhe kwbang tai kwbang. Tini oro 40 jon khajak kha bwrwi rok. Hwnkhe chini Khowai political district, Khowai rijak kha bumung, Ramchandra Ghat, Asrambari, Kamalpur, hwnkhe Surma. Abo twi chwng tini Asrambari khajak kha, protek bisini kiba protek panchayat ni khoroknwi khoroknwi khe chwng protinidhi tubukha. Protek panchayat ni borok panchayat body asugwi protinidhi tubu, oro bumung ri phaikhe chwng abono accept khaikha. Hwnkhe belai no chwng kaham tini chini program, karon chwng nugwi tongo bubagrani imang no mukthang khaina bagwi chwng jotono tini phan baksa khlaiwi Greater Tipraland no chwng adai khainani bagwi chini bwrwi rok bo haino chwla rok bai baksa phan baksa khaina bagwi chwng tini o Asrambari Bidhan Sabha ni bisingo khopjak, o City City Hall o achuk laikha. Somosto Asrambari Bidhan Sabha ni borok chini bukhuk chwngno twi no, aboni bagwi chini tini program bo belai kaham wngkha. Obo hai khe no sudu chwng simi ya. Chwngno kaisa observer team ri rikha. O observer team bo iko ani logi tongo, ani observer team bo chini bukhuk Sotarani, bukhuk Siuli, tei khoroksa bukhuk tongmani bo phai maliya, sorry hamya wngwi. Obo hai khe chwng bwskang bo haino Kamalpuro thangkha. Chwng agami dino chini Ramchandra Ghat o bo haino obo hai kheno committee khanai. Chwng 10 tarikh o Surma ebong Kamalpur duita ah jaga o chwng program khainai, obo hai kheno committee khajak khe. Oboni pore hwnkhe chwng borokni yago chwng daityo ri kwlangkha, protek ward committee tai booth committee khanani bagwi borok jara block committee ni porja manjak bukhukchokno ward committee bai booth committee bo khanai. Obo hai kheno chini songothono teibo kwrak khainani bagwi, chini chobano chwng teibo phan kwrak khainani bagwi chwng tini oro achuk lai. Hinkhe chini ei Asrambari kendroni bwrwi bodol, orthat bwrwi block committee khajaknai, tarpore chwla block committee khajaknai. Chwng oro se tabuk besir bhag chwng nainai, bo borok samung khai man maya, bono chwng jachai khai tongo, nini chwlarokni dol bai bwrwirokni dol. Kok hwnkhe Maharaj, nini Greater Tipraland laimani, obo tini phungo ang nukha, Delhi o kaisa khobor o sai tongo. Tripura o chini Maharaj Pradyot Kishore Debbarmani twiphang bai, Tripura Motha bai, Greater Tipraland san tongo hini. Hingke tei dol sarok Tipraland san phano borok apatot tabuk kwmai tongkha. Hai hini sajaka IPFT damra rokno. Takhuk, takhuk ani kok khe bo se. Chwng chini emang, Maharaj ni emang, chini asol naharmung khe Bidhan Sabha. Sotto kok. Ei Bidhan Sabha ni tabuk chwng oboni Bidhan Sabha ni bagwi no chini o committee khajaknai. O committee ni members rok daityo nawi kam ma khainai. Tabuk sak jora twi ang ja nukmani. 2 bosor hoite 2.5 bosor ni bisingo damra kwmai khamani hingkai o elakani borok rok, chwng je elakani borok rok samung khainani hwnwi. Tabuk ang obono naio, chini jeta netri rok chongjaknai, borok niji kubui kubui twi no Tipraland, Greater Tipraland raja ja naimani o emang no chwng mukthang khainai. Obo se kok. Ar o kok no muitu nanani chwng o ekta mas ni bising, ek hoite duita mas ni bisingo Tripura o kunu party tongla. Obo hwnwi mano. Or Rajani Motha o 2 hoite 3 mas ni bising Rajani Motha o jotto borok phaiwi tokhon samung tangnani, takhuk bai tangnani, a lama o norok wngnai. Ang nokno sakha. Tangwi bui jotto sikkito somaj, kormochari somaj, chhatro somaj, tabuk naio, ei raja chwng bahai khe sakao twlangnai. Joto kormochari rokni bukhugo permani nugo. Tabuk chwng khai bwskango le jekhebo raja bai chwng palwi sini. Chwng oino kunu party o tongya. O sakango norok nukha na Asrambari hai jagao joto Hindustani tongmani hor pung thangkha bwrwi rok. Ang walai thangkha. Kubui kubui ya oroni a Hindustani borok rok aswk da kha riwi chini Tipra Motha phaibai khe. Abo norok nukha na, mobile o phunukjak. Boni bagwi norokni thani ani obo onurodh, kok kwbang sayai, samung kwbang wngna nangnai, chini Maharaj Greater Tipraland naharmani o norokni samung aro twi no ma agoglainai. Obo norokni thani daityo tongnai, khoroksa chairman, Gausabhani chairman, vice chairman, o Gausabhano bahai khe twinai, o Gausabhano public no ministry rok tabuk tabuk chini oro zonal o ja rang rohoro, o rang nong aro sogwi nai, o manwi nong aro sogwi nai, norok o distribute khainai daityo hwnwi norokni. Thika, o sabo khoroksa samani. O nok phurbo bono bung, buphang kai phurbo bono bung, dadi kaisa chairman. Hwnkhe nok bo bono hwnkhe, buphang bo bono hwnkhe, narikra buphang bo bono, wai buphang bo bono hwnkhe, glwk glwk mono kangnai ba, bini logi o sat jona tongnai rok ba, joli nei bwrwi hai ta. Jehetu ang norokno onek bar request khaio, chairman, vice chairman ni uporo chini elaka o, chini gaosa o tikina hwnkhe ei member sat jona boni upor daityo tongnai, sat jon tongo, noi jon tongo, 11 jon tongo, oboroni uporo sobcheye daityo wngna nangnai. Ebong ei committee rok, tini je block committee khanai, ei committee rok ei sat jon member ebong chairman rokno borokno borok kisa ma naichomnai. Borokno ma naichomnai. Emon gaosoba kunu gaosobo jehetu durniti wngyani bagwi norokni thani ani special babe onurodh ragwino ei committee ni borok daityo nathun hinwino joto borokni thani ani chobani kibai hambai yapharwi. Bangmani pore ma sejalaio, ma salaio. Ananto Babu san bwswk ma seja khe. Ano kok sida tongo le bo hai. Kuno rokom khar khari katelai tini dol kaisa Tipra Motha wnglaikha. Monihar chongni kongkhe ri khna chini birudde chwng khna liya tai. Obo ang birudde saya phano oro Motha khai tongnai kuno na kuno birudde saka da bobo. Tabuk phai joto no thansa. Ananto Babu abono sana naio. Thansani marino naharwi joto bodolni neta kormirokno Tipra Mothao raja bai phainai. Boka hai khe sajok saya, boka bai khebe nai ja, nai ja. Te toso tonglo, te 3 mas pore tei sai sukhe. Eta abono ortho wngkha, hamjakmani bisingtwi se borokrok Tipra Mothao phai jogdan khaibaini. Chwng naidi tini chini committee bahai khe khlainai na kokrok kebo salangdi ang sanai de. Ward bhittik chini ekta primary committee wngnai. Protekta ward, village committee ni ek ekta ward no twi chwng ekta primary committee. A primary committee ni sakao booth committee tongo. Am I right, Bishu? Ekta booth committee tongo. Booth pret niya, o nirbachon wngkha abo booth, mane aita. Booth committee pho, saka bahai booth committee. Pret niya ni committee tongla ba kwrwi, o booth committee. A booth committee, aro bo chwng kwbangma leader rok jaga mannai. Aboni saka se block committee, tini je chwng committee khlaiwi tongmani. Block committee ni saka tongnai district committee, district ni saka tongnai central committee. Norok onekei proshno khaimano, mo tangwi sakani simi ba phai. Mo khe helicopter bai bik phaimai ta. Sakani simi phai se tola biklai phaini jat tongo. Tabuk o block committee tini je khlaimani, mo block ni neta rokni daityo tongnai, booth committee bai ward bhittik primary committee khanani a borokni daityo tongnai. Chwng central ni leader rok to phai oro, o Purbo Champasora o sabo booth level leader wngnani, sabo ward committee leader na bo chwng siya. Tini chwngno jodi sa phan klang thang kha bwrwi bwsarok, borok bumung swngwi tabuk 1 koti taka nono rang nai, ang tlang bai a rang nai. Karon bumung se maya kok thang. Norok sio nong elaka sabo leader wngnai, sabo bahai wngnai. Hasing tabuk bisu ano WhatsApp o kaisa message rok. Dear sir, sir pano priyo sir. Sir ni bising kono teibo hamjakma khe dear sir wngnai. Nai ni je hai khai de mano. Discuss ma khe. Chwng tini oro je committee khlai tongmani, Ananto Babu bai bo ani discuss wngkha. Takhuk Bisu song bai wngkha. Norok oro hasingo khoroksa londa da khe chwrai khoroksa bai phataro wngkha phuru nokhor thangma nuk khna hai jando. Bo bai Khokesh Debbarma. Bo Bisuni vice chairman. Bo mani ang to hable bo vice chairman branch sori kotor Bisu tlang te phung ang thangwi chairman ni vice chairman ni ang to hable to. Kun rokom sama bujok lai choi. Oro kebo chajakya tongmano, kebo chajakya wngmano. Kintu dolo kotor chikon twi kebo kwrwi. Ang Ananto Babuni bwsano somanai. He is friend of my father. Borok agi chhatro jibon theke no chinilai, abo malik handshake lai. Ha? Bo agini kok salai, rajniti kok pogwi, ani buma bupha bai malai khe bo agini kok se borok salai. A borok bo tini MDC ang EM. Ai to to no babu hinya bole na, uni na japa man ta EM man ya, ano se EM man nai hinya bole. Omo no sringkhola, a sringkhola tini je committee chwng khamani oro sringkhola ma tongo. President post bole kaisa. Aro jodi chair kaisa o khoroktham borokno asuk hikai, saboni khichlang thangwi asuknai aro nok uansuknai. Asuknai le khoroksa ma asuknai. Jotono kaham. Nini Subol Singh bo kaham. Nini Prosmit bo kaham. Nini oro kwbangma jara netritwo ri tongnai. Tongnai. Dopha hamkrai samung tangna bagwi ano je barja bokjakmani, abono ang je mansak kha bai khuk bai no tangnai. Mothani hui tonjak kokno huiwi no tonnai, sajaknai kokno sanai, Kaitor hamari rithung. Hambai jotono, joto bukhukno. Subscribe Borok Post for latest news and updates.